Silêmîn axayê hawt êla bîyo. Her êla de 1500 çê bîyo. Tabî êlê a çax, mesela kulî çadir bî, xeym bî, êlê henî bî, zimistanê amnanî bon mon çînê bî. Peydo virazî. Dostê de bîyo, Ahmet Axa û Zengî Zerrin ci ra vato. O jî her cîyê cayê de zerrin bîyo. Yanî koçika de Zengî yo, astorê de bîle zerrin bîyo. Ahmet Axayê Zengî Zerrin. O jî axayê hawt êla bîyo, her êla de jî 1500 çê bîya. Tabî jumîna dûr bîyê. Silêmîn hawt biray bî, zaf jîyat bî, Hesî, çê Hesî du de bîyo, ci ra vato. Ordegê jî waya dî ra ve Silêmîn gurota. Kuno ra ci rê di laj benê. Jû ker, jû kulik. Ker birawo pîl o, kulik birawo qij o. Silêmîn şodir şûro nêşîr, şan de êno. Rojê rew êno, la van hona rew amo, ez şorî kotî, nîçîr zê tawa çîno tal amo. Verê çemê Xebûr de astora xo girê dano, ma hîne. Yapıcı kuçkê xo, yapıcı de kaputê xo bîyo. Erzeno sarê xo ser, eke rakeno qat keno ke gujînê kewto rê çem. Çemo Xebûr, namê xo jî Çemê Xebûrî. Gujînê kewto rê Çemê Xebûrî, çem qilaşayî, astorê ci ra vejîya, şî mayîne ser, de filan gina çem ra bî vînd şî. Mayîne de. No vano, la wele vano, nîçir ca verdano vano. Mayîne Heq nîçir yanî do mi. Ez xizmetê mayîne keno. Eger ki astorê naye, cuanîyê naye ki nêrî bone, dinya qoncê mi ser aspar bone ez nêdano. Eke mayîne bo nano fek roşeno. Xizmet astorê rê keno. Zaf zaman orte ra derbaz beno, saete de ben tamam. Mayîne zêna, cuanî ya, cuanî jî ma ya. Hona bena mozika, muşterî xo vejînî, ken nêken nêdano. Bînega hona nêmusta nêşî piro, da cuanî sera pêşkarê jumîr benî, çê Elî Axayê Gêsî ra hot pîya kişeno. Kulê orte vano, ya to axayê êla, to hot pîyay bêrika kiştî. Bêrê werê, ma çe bikeme? Gonya nê hot pîlan Bîlcanê çi de. Namê cuanî Bîlcanê bîya. Bîlcanê Elî Axayê Gêsî. Bîlcanê dano ci, ênê werê. Zaman orte ra derbaz beno, Silêmîn gineno piro mireno. Kulik 12 serre bîyo, ker 16 serre bîyo. Doman bîyo hona. Kulik ki, Silêmîn ki mireno, axatî de kuna çê domananê Hesê Du de, yanî çê pîyê Ordege. Ordege cîna Silêmînî ya. Axatî de kuna destê dîna. Ordege çiqa ke şona, hotmîna birey vera urzenê ra. Sevkî saygî danê ci. O zaman derbaz beno, o şona ki. Bira o jû ver nêuşt ra. Roja bîne şona ki hotmîna birey rûyê xo de zerre ra vecîyayê, eywax vana. Birayê mi vana qetlê domananê mi de mere. Resena çê xo vana, law vano xeymo vana de. Hot tenî jî xulamê xo bî. Xulamo jû jî apê dîna bîyo. Terka birazanê xo nêkemî, xulam dîye birazanê xo de cêro. Hot xulam bî. Silêmîn ki merdo, terkê Silêmîn nêkerdo. Hotmîna xulamî danê piro xeymanê xo anê war kenê bar. Yanî bar, domanan çê Hesê Du ra birawo qiz êno vano, bira vano. Ordega waya ma vano. Hawa vano miradî êla xo, çê xo kerd bar êla ra vejîna. Eke vatena mi kena bê ma şîme nîna ya çarnîme. Meştê domanê naye benê belay serê vilê ma. O bira pîlo ya da çik kerdî vano. Ê tixay çik bîrî belay vilê ma bi çik bîrî. Ciro xo bi kot ra ma oca ra şo. Êna. Ker vano dayê ti ma kam te bena biko vana wile êj nêzano vano. Vano heşene ke ez pê şo dostê pîyê to bî. Namê xo jî Emed Axa û Zengîn Zerrin. O jî axayê hawt êlan o, her êla de 1500 çi. Ma zamanê şîbî hêsa de de vindî bela Heq se keno. Ênê binê êle de nîya, çayîre de, duzê de nanê ro. Astorê xo, heywanê xo çik esto ser bînane. Axayê da. Kunê merganê şarî, kunê hêganê şarî, êle bena top şona lê Ehmed Axayî gere kena, vana axa vano. Tîrê çê göçebera amê na binê êla ma de non ro. Dawanê xo, malê xo, çikê xo ke esto vano ser bînane vano, hêgayê ma, malê ma vano kulî ke xirabe vano. Ya nîna tever ke, ya jî ma şîme bukime, ya jî ma cirmê xo ci ra bicîme. Ehmed Axa vano, biko vano. Qarşî mêrka mekerê, meyman ê. Zerarê şima çi esto bêrê lê mi, ez dano şima. Sakın vano qarşî mêrka mekerê. Derbaz benê, honde ma goş danê Ehmed Axayî ser, vano ma biramîme zereyê de qebra pîyê nînanî. Çeterî gênî jumîn cênî. Ramanê zereyê de bira qat kenê ke hewt manekî, new manekî girêdayî, hergo xula manekî îtîbar keno. Eke xortî de, gencî de, yakışıklı jî, gizmî ninga der, qamçî dest ro, şîrpînan dano, qamçî dano gizmanê xo ra, ortê manekîya de pîyase keno, mirzî de ortê çiman der o, mêsê serê perika der a, waragino parçe bena. Hîn ke sinirlî yo. Aja ra xo şaş kenî, kunî xeymê ke kulikî jî teze hewna wişto ra, maya dê kejan dê dana piro. Kulikî jî serê ke vînenî zaf rindek bo kulik. Ê jî xo şaş kenî. Kulik vano dayê dayê, vano nale şo rindîya dîna vano, nê domana raya xo şaş kerê vano, raya ci guste. Raya guste ro ci, êla vecî, lawo lawo vano bêrê ya cêrê biko vano. Ne no golê ma o, ne golê pîyê ma o. Nê kam ke estê, nê egît o, nê egîtê oğlum vano. Ênê. Gel gidelim bu de halê xo de. Êndî çend ser kî binê êla de de maneno, Heq bizano. Rojê di dewrêşî ron danê arê, ênê çê Ehmed Axayî. Hemen çê Ehmed Axayî benê meyman. Ne, ron danê arê. Cinî Ehmed Axayî sandalî zerrîn ser roniştî ya. Carî do şanenî vano, erê vano. Do ke vano, mesela meşke ra vano vejîya. Çiqa ron ci ra vejîya bide nê feqîra. Vejîna ke bo germ ke do ron vejîno, helbedî ra benê pir. O jî vano ke hêfê nê çêkî eksîkê xo esto. Bira o hevalo bîn vano, nêkerê to baya to kero vano. Sat tawkê ma bî pirrî vano. Bê ma xo rê ya jî çîş to bişare kero, nê wele vano. Cinî Ehmed Axayî heşnena. Erê vana biko vana. Her çîyê mi zerrn o. Honde axayê mi estê, xulamê mi estê, kund bindarê mi der ê, îhtîyacîya min bi çîyê çin a. Dîrega xeyma mi bîle zerrn o. Çiko ti vanê eksîgîya îta esta. O hevalo bîn vano, xanim vano destê te ra dipsî, lewnon tu dest ra vano. Hevalê mi vano xêr o. Goş berê xêr kerdêne sera. Xanime vana ke lajê mi vano, tayê sozê xêxanê bakirî zî estê. Hela vana vajî biko, çi eksîgê mi vano. Wele vano eksîgîya to wa vano. Bilîcan Elî Axayî ke şî çê to de çin a vano. Eke Bilîcan zî çê to de bîyêne, eksîgîya to çin bî. Allah Allah. Şand Ehmed Axa nîçireno ke cînîke lew pirik verdê pêser. Elî vano cînîke to se bîyo? Qet vano. Vano hela vajî to se bîyo? Vano mêrik vano. Mi se bîyo vano. Bilîcan Elî Axayî gêşî ana, bîya nîyana ez to cidî nêkeno. Mêrik vano, cînîke vano, to aqilê xo werdo vano. Ti teze ewro pêsîya. Ez na çend serr o zano Bilîcan esta. Quweta mi ra tever a. Ê jî axayê hewt êlan o. Ê jî axayê hewt êlan ê. Ê mi zî 1500 çîyo dîna jî vano. Bê dîna vano. Hot birayê domanê Hesê Dû de estê. Hot birayê. Vano ê na êla mi rê bes ê. Vano domananê Hesê Dû de derbazî vano. Domanê Silêmînî kulik û kerrî estê vano. Eğer ki bukê êla mi zore ci ra nêverdano. Quweta mi nêşona ci ki vano. To aqilê xo werdo vano. Ez fam nêkeno. Ma mêrik vana, belkî egîtî êla ma de jî estê, xebera tu çê ma se bikî vano. Vano çêna ma zaf rindek a. Vano bê xêrê maya xo bide. Keko bokanê xo kuna top ke. Fîncanê bere vac kam ki şî mi rê Bîlcan arde, ez emrê Heq, emrê pêxamberî, çêna xo dano ci perîşan. Belkî egîtî vejînê. Yanî wele vano çînkî no aqilê to jî wekî ki çî de rind o. Belkî. Telal dano, vengdanê xêrê maya xo dano. Fîncanê beno orte, vano kam ki na fîncanê boro, şoro mi rê Bîlcanê biyaro, Bîlcanê Elî Axayê Gêsîye. Ez emrê Heq û pêxamberî perîşan dano ci çêna xo. Doman nêcêno. Sare vecîno ortê şeqa. Vano ki motalê xo, motalê ki pir giran ê vano. Kesî ya de naveze damara mêrane. Ewê ki vano zimêlê xo ne, zimêl badale. Ewê ki rîyo zimêlê xo tun, ebe bêçe vano metro ki erd ber xo de vedane, metro ki erd. Tabî kilama. Metro ese danî yanî, muşkale bî, nanê pa. Kilama hîn vano. Kes sarê xo berz nêkeno. Verê naye, verê nê xêrê maye de, Kulik kera vano, bira vano, na çend serrî ma êla nêderîme. Vano bira defê ravazê ma de zerê na êlê ra meydanê bînê xo bijêrî bere, na êla nê senîn a, no kam o, îno cisn o, çik o. Ma na êlê de bimusîme çi esto. Veng danê xulama, xulamî manekîya girêdanê nişenê piro newey bî. Zerê êlê de tur danê xo. Dot ra ki cêrenê ya, xençera Kulikî ginena war ra. Êlê ra ki vejî, Kulik vano de xençera mi ginê war ra, vano cêreno ya. Kulik cêreno ya êno ki verê koşkê Ehmed Axayî de xençera de gina war ra. Xençerî cêno ki xo ser defêne qat keno ki bawo perîşanî mevaje, aşm û roj vaje. Se çi bo gineno piro, beno maşiq, ez bena maşiq. Görüş da, qesîkerdene çin a. Tabii. Di a sewda de êro, ker vano, bira vano, ti değiş bîya vano, sorma vano, değiş bîya vano. O kam senî dano? Êlê de ki kes cesaret nêkeno, fîncanê berz kero. Perîşanê maya xo ra vana, daye vana, pîyê mi ra vaje. Na binê êla ma de çenteyê göçebere estê vano, aca de egîtî estê vano. Bursu yine biyaro. Ehmed Axa hemen xulamanê xo ruşneno. Xulamê ênê lê ker vano, axayê ma xêrê maya xo do vano. Şima buyurmuş kerdî. Ma vano, kutikê mi de xêrê maya axayê to no vano. Ewro çend rojî vano, xêrê maya xo do teze xirêfî bîrîc dano ma. Şo vano ez nêno. Defera vano ya cêr vano şo axa ho zere de. Ruşnenê lê Kulikî. Şonê Kulik, Kulik zaf bedew, hîç xo şaş kenê, ci ra jî vano, vano. Eke qalê xêrê maya Ehmed Axayî kenê, qa perîşanê dîya ya. Tabii. Cêreno êno birayê xo vano, bira vano, ma şîme vano, ke ma meşîme, Ehmed Axa vano, çewt çar qurso verdîya ma. Zen ra benê aspar, new asparî. Ramenê şin benê pîya. Xulamî nişenê ro, ser de Kulik hetê ser ker binê dê de. Ya sira nişenê ro. Sifreyno ver ke her ci ra danê we. Kes nêwerdo. Jê egîto danê piro ona sifre berz nêkerdo fîncanê êna. Kulik vano, Ehmed Axa vano, ebe ma leq kera ti vano, non bîya ma non bome, fîncanê çeçexane bîya vano, yaw non zaf o, taw da astorê şima de qisaweta min a. Değerê fîncanê pers kerê de, non çiqa wenê, çik o vano değerê fîncanê vano. Kam ke na fîncanê borone, şorine Bîlcanê Elî Axayê Gêsî mi rê biyaro. Ez emrê Heqî, qolê pêxemberî çêna xo perîşanê dano ci. Na fîncanê çik ti vana amca? Fîncanê qa şert o, qewate der a. Qewate der a. Geg kam na qewa kam ki werdê, o ano ca. O êndî, o sozê de êndî. Tabii sozê de o. Yanî qewlî ver ya nêmîyo. Tamam. Mesela, ê dewrêşî jî fîncanê bîya ha, ê jî werdo. Nê, pîyê dê weno, Evdî weno. Evdî weno, xortê kîkan û mina pê dê leq kenê. Neyse, tu na devam kere. He, ma na weş peyda mekî ci. Vano. Qalê fîncanê kenê, bîlcanê kenê, qa welatê dîn ano da. Goşê xulama lewînê vano, ma çi çax şêrîme welatê xo. Maya xo esta, pîyê xo estê, mordemê xo estê. Her çî xo, çê xo de ca verde amê. Qalê perîşanî kenê, aqil serê kulik ra vejîno, ker baqil o. Îndî zêr keno, îndî qafika de vineta. Baqil o. Fîncancî qurnaz bîyo, xulama ra çarneno. Tabî kulî nê kilamî ya. Xulama ra çarneno, xulam vano axa li jor, axa li jor, axa li jor, êna verî ker. Ker êno çoka ser ke fîncanê ravazdo, pê xo diqat keno ke adir de rûyê kulik ra vêşeno. Vano kerroyê nazikê nazerîne. Bi sêdenga dikir gazîne, dibê fîncancîyo dilê mi bikîne ha bikîne. Serê dilê mi kule, binê dilê mi bibîrîne. Qîmeta fîncanê vano ba mi tunîne. Ez gava ke fîncanê helîm, kutikê birayê mi vano cehîlê bîlmez e. Qemê digire nava qoncê mi de diçikîne. Kişeno yanî. Wexta ke ket şert û şurtê zarê û hesoyê dudê, paş xwe de mêze dike ke kerro tê de tunîne, pêşman de bile nava çavê xwe dixîne. Qewecîyo qusura nake binê ninga axa li jor e. Fîncanê şona verê kulikî, kulik fîncanê vazdeno ra. Vano kulikê nazikê nazerîne, fîncanê mi darî mi du bêçe radike nava lêv û pozê şemşîra datîne, firtekî de wel digerîne, fîncanê tatîne, 99 zêra di nava fîncanê datîne, qewecî ra dibe qusura mef ke perê xo cem de tunîne. 99 zerna nano ro, hîna vano qusirê mef ke vano perê hurdî mi di çinê. Ker baqil bîyo. Ker vano Emer Daxa pîyê çêneke ra vano. Vano dilê mi bikîne ha bikîne vano. Serê dilê mi bi kulo bibîrîne vano. Perîşan e vano, xweş perîşan e. Bi nav û nîşan e. Hela korê ji çavan e, topalê ji destan e, kutê ji ningan e, kerrê ji gohan e vano. Ez carkî vîya bibînî bi çavan e. Yek qîlî, yek simê bîlîcanê vano, qelindê heft qîzan e. Vano ez defîne bînî. Ya na çima ra kor a, na seqet a, na leng a, na laş a, kerr a, senîn a, weş a, nêweş a. Jû simê bîlîcanê, qaldê hewt çênan, hewt çênanê axile ra. A ke a ginena Emer Axay ra, kulik îşte de deceno, perîşan vano se ana orte. Kes kerê mevînono ya. Adet mi yanî? Sevgidir, affetmiyor. Xebere dono ci vano perîşan bicirî bêrî, perîşan ano zerê cematî de tik vindena perîşane. Ker cêro binê linga ra hetanî serê sekî sêr keno, qatê ci keno, kulik aqil keno vindî. Vano, gava ke çavê kulikê Silêmîn li perîşanê dikeve, aqil tenê sewda tenê dîmîne dike ke keroyê bira bi devo dirara bihêrîne. Ker cêro rind qeç keno vano. Vano Emed Axa vano, wele vano perîşan e, bi nav û nîşan e. Tu emîn bike jî Xalikê alemî vano, em her du bira werê kuştinê xwîna me her du biran e. Pîrike bedewî bîya vano. Ma hurdma birayê ke bêmî kiştene, gonê ma hurdma biran e. Ya vano rabe vano. Me derenge vano. Law vano. Ordegê ke pê bieşo maya ma. Dinya de ma nêverdana vano. Ayta ra ma reye kuno. Ker vano şima reye kuyî, ez ke meşorîne, binê çenganê ordega maya mi ra cebirxane Heq rê xelesneno ra. Şima şorê cebirxane ano. Kuna ra, kerê mi şono cebirxane ano, dest serê jûbînî romenê, ordeg pê hesîna. Kemer guna vano. Hot birayê dayê da, velhasil. Êna ajî, beleşkere ajî, êna çê Emed Axay. Birayê mi kunê ra, Xezalê xo sere çimanê kulik verê, zaf tekebur bi kulik yanî. Rakîp nas nêkerdo. Vato ben. Zaf tekebur bîyo, zaf zîyad bîyo, zaf zildek bîyo. Zaf şimarix bîyo. Xezalê vîneno rê vano. Wad bo ke vano, hetanî ke goştê to ez ba, xulama nêdî werdene nêvindeno. Sosika namê astora dê zî Sosika. Astora kulikî ya. Sosike zî waya Bilîcan a. A Bilîcan astorî ser ra bîya, a mayîne ra naca çêna mayîna. Yanî nê kulî manekî. Mesela manekî, seklawî, kehilî. Hîrê çar cins astor estê. Kulî zî hewlî. Tabii canım. Manekî başkî, seklawî başkî, hemberî başkî, kehilî zî başkî. Kehilî sade ewk de, Ereb de vecî. Evet. Xezale, kenû kenû pênîş kenû, kervan lawo ma şonîme. To zewejnenîme, Bilîcan anîme, ti astorê qefelnena, no şertê şurtê xalan o, mitme, eyleme, tekubir nêkena, pere nêkena. Lê kulik de Xezale valdena û sana senûnû ver. Fetelneno. Hot kuare fetelneno. Hanî sonra vano, cîyê Çakmaka de vano dara teke, tabî Xezal vano kulikê sênî min falan derî dixinî, jû ra dikê, vî tumê dixinî, vîya ra dikê, di vira dixinî, vira ra dikê, vîya dixinî. Dibê cîyê Çakmaka de dara teke, teze serê Sosik û Xezalê bûyê yeke. Teze bî cot. Aca ra keno berz, çêmê Xebûr de binê êla xala de Xezale nana ro, binê simanê Sosike de xo telene ra. Kulik jî beno pîya, Xezale cêno ortê xo, qat çizî nano, qat keno ke êla. Êla dewa nîna vîrî ya. Êla. Veyveke do şanena. Rameno verê êlî, veyvek ra vano, bûke vano, tasê çilqimastî bide bi veyvî waye. Şî qatî çi kero ke kulikî bendê çî pînî kî lawo vano, însana vêşneno na dîyanê na cemalîyanê. Şona ke cêrê çilqimastî biyaro, mêrde day hewn der o. Vîneno erê vano, orxan berzê mi ser vano, olayê no felek rûyê mi cêno. Hond zalim ê, hond ewk o. Nê, nê, hond ki rindek bîyo. Vano, muheqeq no felek rûyê mi cêno. Ha, ay ra vano, no? Cinîya xo ra vano. Kulik ra vano, no felek rûyê mi cêno. Cinîke vana, egîtê şarî çolan û çoliştenan de şêrtî ra egîtî nêkenê, egîtê mi jî ortê cila de lewlesîye keno, ayaqqabî ninga xo ra vezeno, çend tena de zerê cile dana qaf kena. Kutikî laj kutikî vano, çi felek o vano. Însan o, şêr o, şêr. Cênê çilqimastî ana, dano ci kulik çilqimastî weno, vano, buhur kotî yo yanî. Ay vana ti êle ra nîya, veyveke ci ra vana. Yaw vana ez êle ra vano. Hawt şew hawt roj vano, na Xezale fetelneno, çimê bî zî gola gonî vano. Ez nas nêkeno vano. Wele vano, aha filan ca de şo, aja de buhur esto, aza ra derbaz şo. Buhur nêbo, çemê Xêbûr xeneqîna tere da. Bura derbaz beno êno. Uca kafa resenê jubînî. Resenê jubînî. Kulik vano, çok şükür bira, bi hemd û senê Heqî vano tu na Xezale gureta vano. Ê jî vano meşte şono Bilcan ano. Birayê mi urzeno ra bira. Şodir urzeno ra derbaz beno şono. Bilcanî cêno êno ker. Bilcanî ano. Kulik ra vano bira vano, no mi xêr weşî Bilcan arde vano. Xezale sare birnenê wenê. Vano xêr weşî Xezale arde vano, Bilcanî mi arde vano. Urze ma ray kî bişîme vano. Xêr o vano. Ez eta eten savaş nêkerî. Meştî de girê nêge, Emer Axa mi ra vano tu şa tirta arda. Lala vano tirta mirta ma arda nêarda. Tabii. Çeno kî pê kulikî nêşkî. Kuna ra. Kerd nöbetçî yo. Hemen hemen şodir zelal bo, hewn zaf zor dano ci. Xulama vardano law vano. Ha, ger şewe bena nême, qat kena ke bo. Barzîgan başî ame bira, dingî yo ringî ya. Kono virnî vano. Lalo no çik o? Barzîgan başî ci ra vanê ma ti êle ra nîya yanî, ti nêzana çik o? Vano wele ez nêzano. Qey vano? Ya vano domananê Silêmînî kurikê kerî vano, do piro ters talanê mi berdo. Ker vano. Ez pê ra kewto dime vano. Mi doz nêkerî vano, hewn çimanê mi de mendo vano, ez gêj o. Lalo vano madem ke ti şêrê dinya nîna vano. Çê Elî Axayê Gêçû, çê Hesê Du de, çêlê jû de trampe kerdê, no ceyizê dînan o. Henî vano, mi qebra pêş vano, vano. No layekê kulikê birayê min o. Qe kes dest nêkeno xo. Kulê remenî dingan yıkmış keno. Ano layîqê birayê mi kulî keno ceyiz. Ma layîqê dîn ano. Di raya xo de şewe derbaz bena, xulama vardeno ra vano şodir şenik mendo. Çerez ziyafet zaf o. Ravazî çi wenî bor, ez hep çiwanê xo gewr kerî. Xulam virzeno ra, ger kuno hewn, toltecî kuno ra, soske xelesîna ra. Xelesîna ra, şodir beno zelal, ger gilê serê xo dano ki şimşêrî kulik de dest ro. Se kere vano, vano kula kişeno, soske çîna. Yo vano, qas menda, şono hawt azmênî, şono binê hardê zikayê to rê vîneno. Na ta vazdano, bo ta vazdano, şono ki a gol genîya werda bîya zê bergîrê masa. Yapmış. Tabî. Çünkü ki zaf non wena nişkîna bijîrî bîna to nîna ya hîn mîya. Qefîle îsale kerda a gol bînî ya werdê. Masayno, masay mendî. Zê bergîrê sananê xo ver uşir keno, ano vano, nao ma ard. Ardo vano. De vano bera ma şîme nêwelê, vano ez gerek şorîme. Nere vano di mêrdetî to musnê mi. Kulik gerre vano. Vano tu şewe barzigan ma çi guroto, tu çi astora ma ardi pardon vano. Ey zî şono Bilcan ano. Bilcanê nîyarda pardon. Nuşon ano. Kulik şono. Ger vano bira vano ma birayê jûbîn mi mêrdetî çika ya vano. Ê tu ê min ê mi zî ê tu ya. Vano îlla mon ez şono. De vano ti ki şona astora to vano awa gol genîya werda bîya zê bergîrê. Astorê ma kulî zî malê kî nişena kamcî ra firoşê. Ebe astoranê ma şu kayr vano. Ez bîrî kiştenî pîşte soske bîrî kişte. Şono Bilcan ano. Qat keno ke boverî çê beno, derbaz beno, ebe top û terêca aw dano ci. Hawt tenî baş pêlîwanî aye pê cênê. Jû nige sera reqesîna. Ya vano acaba na wa na nîya. Lalo vano na bergîrê çik a sima nîya piro lelekînî ebe top û terêca ta aw dana. Elma van tu kora, te êlê ra nîya, te nas nêkena na, wele vano ez êlê ra wa. Vano na kam, vano na vano Bilcan a vano. Bilcan Elî Axayê Gêşî ya. He, Bilcan na wa heya vano. Vano hawt heba dêm dano, Bilcan dest ra cêno yalla. Êno. Ger vano la îlahe îllallah, şikir ke bira tu xêr weşî ama tu Bilcan zad. Haydi ma aspar bişim vano nêwelê vano. Ez ê tay mayan çînî ke Elî Emed Axa vano şima vano tirt ard. Nê de cayê xo de vinderî, Elî Axayê Gêşî şono çê Hesî du de xalanê dê gere keno. Gere keno. Vano bira vano. Ma rê axatîrî kenî bikerî. Tam bikerî. Axatîrî zî nêkenî. Destê xo ma ser ravaz, ma qatê ma şî çare şî xo ke vano. Se bî vano. Vano domananê werezanê to vano kerê kulikî amay vano. Bilcane berde ma de ma va ke berda berda nalet olsun vano. Eşmo jî vano amê vano verana ma de qaba quwet toxpîşê namusê ma bî, tarozê namusê ma kerdo. Na tabî îftira ez eno bile. Çîden çinî. Qal namus keno. Doman Hesî du de vanê. Bira vano, ravazê ma meydan kumê. Bira o qic vano, ya mekü meydan, nê zura kenî ya. Bilcanê zatî rê pê dîneno, berdo bişorê. Kedî kî pêç kenî, hotmîna birayê kunê meydan. Tabî qeyî zî uzman ê. Vano uzman in, heft biran in. Mîna gulê serê çîyan in. Hesbê vana vano manekîne, dil qamçîne, zik tacî go körgîne vano, tercubelîne vano. Helqa vano, xilas dikin, du gava ser helqa de lê dixînin, yanî helqê geçî viraytê tercubelî yê. Her astorê jî îza nêxirestena ra. Tercube kerdo. Tercube kerdo. Kunê meydan, ger vano bira vano, ez kunum bira û pîlo vano, heta nika mi to rê kerda. Îndî vano meremet bike, dore bide mi, ez hay vano. Ez kunum meydan. Hurdima ez nêverdan, ez tena kunum meydan. Bira vano ê hawt tenî. Ma dideyme. Xulama îşte nêwazena ma hurdima birayê çikî hayr vano. Ez teyna. De vano, Madem ke henî nase vano, astora to a gol gelîye werde vano. Maya ma ma rê weset kerdî. Tabî qet aqilê bînî nîyano. Wexto ke nê kunê koyê Çakmaxa, maya pêna kuna ra dime. Resena ci, ci rê yalvarmış bena, se kena, nêjêrenî ya. De vana şima rê weset bikirî ha vana, heft birane. Gurê serê çîyane vano, hesbê vano, manekîne vano, tercubelîne. Kilame ke maye vana. Kulik vano, ker vano, dayê vano, wad bo vano. To ke pesna nê biranê xo nêdî vano, ma nêmê raya de birayê xo xapitêne. Sosike jî weya Bîlcana, mi sosike dêne. Veyvê birayê xo kerdêne. Madem ke to pesna na birayê xo de, vana ma şonîme, hurdma birayê jênî kiştene. Bira, birayê mi, kulik nêverdano ker ci ku teyna vano, bira vano. Weseta maya ma esta vano. Astorê na tercubelî vano. Hendeqî estê, vayî estê. Sosike bîya bergîrê vano. Awe werda, awa gol gelîya. Sosike vano. Xelga nêxeltera vano. Astorê ma ra aspar bî. Kero nêkero vano, ez pêrî kiştene pişta sosike sera. Erzî de jumînî. Sosike nêresena ci ki. Nêresena astoran dîna. Sera kulicî bine ra vejînî, bine ra kulicî sera vejînî. Kenê ortê xo anê benê, danê helqe ra. Astorê dîna helqe xelesnenê ra, tabî kula, kilama. Helqe xelesnenê di gama nanê helqe ser. Sosike awa gol gelîya werda, xudem tede çin o. Simanê virnîna xelesnena simê peyînî, hurdma nî gedayê peyînî xelqe de manenê. Pey xo de qat kerî, kulik bîyo pîya, doçikê astorê cino, xelqe ra vezeno. Ramenê ser, hotmîna birayê piro, harde danê piro. Danê piro, rime de cîgeranê dî vejeno, desto kewt derg cîgeranê xo rima xalanê xo sera cêno. Rim çik a mi? Sûr, qiliçî de derge, tu tirî zê okê xo de bîya, tirî savaşa de göstermiş kerî rim. Qiliç baş xo nêjî rimî, ne dergê îna danê piro ha. Ha, tamam. Bu, he, îna sêr bike o. He, ê rimê. Wexto ke cîgeranê xo keno verê gizmê xo vano, ya Rebî vano, jû reca mi to ra esta vano. Rûyê mi mecê vano. Hetanî ke vano vengê maya mi goşê mi ra şî, ona rûyê mi bicê. Heq Teala dua de qebul keno. Ker qat keno ke heşt pîya ra hewt pîya yê. Sosike jî rema ama. Ê kerê, ey wext vano birayê ma mi kiştine ez xo rê. Kulik jî vano, eğer ki ker ame ceneza mi ser vano, heywax hey hoca ame kiştene vano. Vano ki goş nêka mi ser vano, derbaz bî mena derbaz bî vano, heyfê mi jî cêno, pîyê mi jî cêno. Kulik vano. Ker xo şaş keno, nîşeno sosike ra. O nîşeno sosike ra. Sosike jî awa gol gelîya firekna. Bîya sosika verî. Kulik ra vêreno, tor kulik nêvîneno. Reseno kamcî xalî, ke sosike ver nêxelesîno ra. Şeş heba kişeno, birayê qijî zî weş pê cêno. Ano dormê birayê xo ra hîrê şûr ano beno. Vano bira vano, sarê xo berz ke vano, na rê bale mi qurbana to rê ruşna. Ez nêjî binê lingan to de qurbana sare birneno. Xal keno, xal de vano, ha. Kulik ker ra vano. Yanî xalo de qij ano. En xalo qij mendo. Ê bi şeş heba kişeno. Xalo qij mendo. Kulik vano bira vano. To şeş hebî kişte, to întiqamê mi guroto zaten vano. Ez sadê bana de bir suvir bo. Vano mekşe. Du de pîrika dêwa vano, maya dêwa vano. Du de vano hedîra xo bi dê biyar, ordek jî hedîra xo bi to biyar. Jû apê dîna bî, o jî xulam dê tey cêro. Ap vato, la vato. Ez vato, nonê manikê bo, no meşte mi dime cêreno, o jî êş kişeno. Qat kulik keno vano, qat, qat ci meke vano. Zer pişkê mi nayê gizmanê mi de vano, ez merdo. Vano mi bere. Kenê mafa, mafanî nanê bî ewke ser, sosike ser. Wexto kunê koyê Çeqmaxa ker vano, kulik vano, bira vano. Cenaza mi vano berze virnîye. Maya mi vano nika dûrbînî qat kena. New aspara ra heşt asparê, êna şima heştmîna jî kişena, mi vînena poşman bena. Mezela mi, cenaza mi berze virnîye. Der ki, wexto ki dî. Evet. Wexto ki vano maya mi reşte ki zonê mi cêra cêra nêcêra, maya mi ra vajê hermê mi vano tevera verdê. Maya mi ra vajê kulikî vato dinya nîya êna, nîya şona. Zonê mi ki cêra ez vano. Nêcêra hîn vajê. Birayê xo rê vajîne. Tamam, tamam. Kulê koyê Çaxbaxa waşta dê perîşane. Durbîne qat kena ki asparî vejîyayî. Vaz dana fekê xezno de fîna va ya ke ez vîcdanî vila kerî, varlix vila kerî, ordege vana erê era vinde ez qat ke tekaburê mi weş o ya weş nîyo. Ordege durbîne qaç kena ki new pîya ra heşt tenê cenaza kulikî virnîye der a. Ben aspar resena ci. Kulikî vano dayê vano. Perîşanê vano bide kerrî. Heqa xo mi helal ke vano. Dinya nîya êna nîya şona. Baş teslîm ben. Beni defin kenê. Ehmed Axa vano kulik amo kiştene merdo vano ez çêna xo nêdano kerrî. Xulamî vanê ra vaze vano ma hona întiqamê kulik tam bibo to ma kêlê xo bolê ma yenî. O girêdanê ke zerê êrî ke perîşanê vana daye vana vazdê pîyê mi ra vaje nika êlê ke êlê kenê xirabe. Wa pîyê mi cayiltînê nêkero, kulik şîyo kerr û dero. A çaxî de îlerî ke şêxî, melî, seyîd çik bîyo se, a dönemê dîna de kulê virnî çarnenê ya. Yasê kulik xeleşîno, perîşan anê. Kerre mare kenê, miradê xo ben şa ben, heq şi mirad to bike.